Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Gaanlanti ta piki köndë taa kaba u di liba aki nöö dee sëmbë di e ta wooko ta paka belasting nöö de o si taa de hoi wan piki möni möön a de maun. Ma nöö di soni dë ná loonsverhoging, ná möni gaanlanti paka möön hia. Ma a dë sö taa u di gaanlanti seeka di belasting soni a di kaba u di yaa ala sö nöö sëmbë o hoi pikiso möön möni a maun. Biga a ko dë sö nöunöu taa ee wan sëmbë i ta kisi möni te ku 4000 SRD nöö ja ta paka belasting. Ee i ta kisi möön leki 4000 SRD nöö di oto pisi ala nöö fi ën i o paka belasting nöö a o gi i kuma ja pikiso möön hia möni a i maun. Ma nöö ná loonsverhoging gaanlanti da. Sö di dikitoo u belasting ta piki köndë a di në u gaanlanti. Di minister u LVV a di sata 15 daka u januari di pasa naandë sö nöö a hoi wan kuutu ku dee sëmbë di e ta kiya CAO, Agrarisch Adviesraad, naandë de sindoo kuutu aba di melkveestapel, unfa de sa seeka soni a di pisi dë. Naandë di minister u LVV tja ko a fesi taa a di goon liba nöunöu nöö poedermelk subi a prijs. A kumutu a 4000 Ameekan dala go a 6300 Ameekan dala 1 ton. Sö gaanlanti ta piki köndë. A födewooko gaansaba 13 daka u januari di pasa naandë sö nöö di minister u OW, masa Nurmohamed, nöö a jabi di AWS meetstation a di së u Coronie. Di station aki nöö di minister ku di komisaisi u Coronie, masa Winter, sö de bi installeri ën, nöö a i daka dë nöö de jabi ën, a bigi wooko. Boiti u di jabi u di station aki nöö di minister bi hoi wan kuutu ku dee sëmbë di e ta wooko da OW a district Coronie, ma söseei tu hën ku ën staf tei waka go luku dee project di e ta waka nöunöu a di së u Coronie. Sö gaanlanti ta piki köndë. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.